Ja może mam pewną rzecz, o której panu nie przyjdzie do głowy spytać, a ja bym tutaj chętnie chciał powiedzieć ze względu na pokazanie jednej rzeczy, jak czasami zbieg okoliczności potrafia człowiekowi takie ciężkie czasy przeżyć. Mianowicie ja sobie wyobrażam, że mi się tak udało te czasy stalinowskie jakoś przeżyć nie tylko w ten sposób, że nie mam się tam czego wstydzić z tych czasów, ani w sensie tego, co robiłem, ani tego, co publikowałem i tak dalej, ale również w sensie pewnego takiego zdrowia psychicznego. Bo byli tacy, którzy nie mają się czego wstydzić, a mimo to ten czas był, ze względu na to, że on był tak ciężki, a oni nie mieli żadnego punktu oparcia, przeżyli w ten sposób, że to potem pozostawiło w nich bardzo takie głębokie ślady w sensie negatywnym. To znaczy jakieś takie poczucia takiej bezsilności, która potem rzutowała przez już lata, że oni mieli tę świadomość, że niczego nie są w stanie zrobić, nawet wówczas, kiedy coś już mogli. Mi się tego udało uniknąć dzięki temu, że trafiłem na środowisko, które się jakoś dobrało samo, prawda? Niezbyt liczne, bardzo w owym czasie z sobą dogadane, gdzie na zasadzie koleżeńskich i towarzyskich kontaktów, spotykając się co pewien czas, zawsze w mieszkaniu, czy tam w kawalerce tego samego kolegi, zawsze zresztą przywódcy, mieliśmy jakąś taką odtrutkę. Myśmy to nazywali czarnymi mszami, bo cała zabawa polegała na tym, żeby wymyślać sobie sposób takiego zbiorowego zachowania się na to, co się dzieje z zewnątrz, możliwie właśnie, który byłby jakoś odtrutką na to wszystko. I to dosyć nawet było świadome wtedy u nas. Było to kilkuosobowe grono i jak ja powiem, kto był w tym gronie, i może pan wie, to będzie bardzo zabawne. Mój wówczas najbliższy przyjaciel Janusz Wilhelmi, późniejszy, prawda, dygnitarz w kulturze, który wtedy jakoś właśnie był inny niż po tym. Witold Jedlicki, również mój bardzo bliski przyjaciel, socjolog, obecnie mieszka w Jerozolimie. Krytyk literacki Leszek Budrecki. No, profesor obecny Uniwersytetu, biolog Matuszewski, u którego się spotykaliśmy. Jeszcze parę innych osób. Janusz Szpotański. Janusz Szpotański, który bywał ozdobą wielu takich spotkań. I to pozwalało jakoś łatwiej znosić, łatwiej przeżywać to i miało się takie poczucie, że jest przynajmniej kilka osób myślących podobnie. Miało się poczucie takiego, że nie jest się samemu. A bardzo często sam lęk przed zostania samym powodował, że ludzi wykolejał w owym czasie. I to była w moim życiu niezwykle ważna rzecz, że miałem taką wyspę, na której można się było schronić. Ta wyspa była taka, że była niewidoczna dla cudzych oczu. I w najcięższych czasach, jeżeli się uda coś takiego znaleźć czy stworzyć, to ma się zupełnie inne szanse życiowe, przede wszystkim z punktu widzenia zdrowia psychicznego. I to chciałem o tym koniecznie powiedzieć, to bardzo ważna rzecz była.